Jetzt mein ich, kummt bald der Showdown. Der Showdown mit dem Schrottus. Sir, please, where are we going? No, no, Saint, not back here. Was ist da hinten? Oh. Habt ihr Probleme? Please, let's go somewhere else. Anywhere. Mann, halt die Schnauze. There's nothing. Wir gehen nicht rein. Please. Oh, no. No, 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 no. You're too late. Scrotus was here. You okay, baby? Come here. Come on. Come on. Okay. Nobody will remember my name. Yes, they will. Yes, they will. I'll remember. I promise you. No. No, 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 no. No. Lord Scrotus locks taken time! No. Where is he? Oh, no. Kill them all. I want you to paint my name in their blood across the lands. Where is he? Burn through your veins. Where is it? Where is it? No mercy! Ja, Burm, e Happy End gibt's koans, gell? He murdered them. Scrotus. I will have his blood. Ja, wo is er? Der Schrottus. Dann misch ich ihn auf. I must find him. And end him. But where is he? Nobody knows where he goes. No saint. Only his war boys know his patterns. His zigzags and desperate, unholy movementations. Ja, pass auf, jetzt sin mer da draußen. Oh, wart einmal. Da gibt's ja noch eine Kolonnenroute. The blood bag upside down in the organic mechanics. He called himself Scab. Was a war boy, he said. Was with Scrotus. He said so. Oh, he'll know. Yeah, he'll know. And he will tell me. Ja, dann sagen wir, ich muss wieder zurück nach Gastown, oder? Wer nicht da? Der Doktor Vollspacker? The fuel tank! Ja, wart einmal. Reiß runner. Long shots stalk this region, Saint. Be on guard. Ready for scrap! Ah, der Freunde, ich bin's. Euer Albtraum. Du, gell? Aber da. So, des war der Sniper. Nummer 2, hammer noch eens, oder? Pass auf, Nummer 3. Scheiße. Den hab ich an der Leine, den Hund. Un den derschlag ich. Wie schaut denn aus? Noch jemand daheim zum Derschlagen? Ja, da is ein Relikt. Geht des so net? Ach so, geht des. Geht nix über echte Handarbeit. Un dann könne mer jetzt, wart einmal, Waffe fliegen. You're not gonna dismantle me, are you? Schnauze! Da scheiß ich jetzt mal in die Hosen, gell? Pass auf, Houston, ein Problem. Hab ich en Tank dabei? Nein? Ja, was sagt er dann? Kein Tank da? Scheiße. Sonst haben se normalerweise immer was auf Lager, gell? Diesmal net. Wie schaut da drin aus? Ja, Leut, ohne Sprit geht nix. Gut, Abfahrt. Na dann fahren mer halt zur Kolonnenroute. Dann räumen mer da ein bissel auf. Pass auf, wo sind se denn? Meistens da, wo der Staub is, gell? Ja gut, ich fahr mal. Es könnte sein, dass mer entgegenkommen. Ja, triff ich des? Triff ich net. So wie 6 Meter. Scheiße, haben mer noch net. Stay away from the grinder! Ja, da schau her. War des die Kolonne? Ja, war's net. She's in pain. Scheiße. Mann, ich bin fällig. Aber nicht mit Mädchen. Scheiße. Mann, ich knallt bei der Sniper ab. All fixed now. Ja gut, jetzt hat er mich erschossen, gell? Hey, you. How's things going for you? He's gone. Eine Sperrcrew. He ain't never coming back. He's in the murder zone. The Deadlands. Wie schaut denn aus, wo kann ich die bauen? Da rund. Die Schrottcrew. Kleiner Vorrat. Aber die Sperrcrew. Wo haben wir die? Wahrscheinlich herum, oder? Das sind die Maden. Ja gut, ein Relikt, das ich übersehen hab. Aber hinten wovon ich brauch. Ja gut, scheiß drauf. Die depperte Sperrcrew, ich find nix. Wobei, was haben wir da? Ah, da is. Hey, wenn du nix suchst, dann findest du's. Where'd you find all that food? Pink Eye won't tell us. Stay away from him. A man looking like that liable to kill ya. Ja, pass auf, jetzt wollt ich eigentlich. Ja, ich wollt die säubern, gell? Von dem Gesindel. Jetzt hörst du mal um mich, zur Kolonnenroute. We were so happy. But we knew. We always knew, Max. Ja, pass auf. Oh, da unten sind sie. Da is Sniper, wie schaut denn aus? Da is er. Der is Luder. Da staubt's, Freunde. Ja, da sind die Burm. Die warten zwar nicht auf mich, aber ist ja wurscht. Moving closer. Ja, Ladies, was ist da los? Some big pad armor on these small ones, huh? Det er fix. Her mit dem Schrottkübbi. He's going head on! Aha, Gott sei Dank. Behold the magical mojo! So, hier brennt e bissje. A war machine rolls nowhere. Hoppala, irgendwas is geflogen. Go in, kill! He's seeping! Oh, was hammer do, Mann? Ein Lager. Ja, ich glaab, do muss ich mol vorbeischauen. Werd e bissje aufgeräumt. Abfahrt. So, was hammer noch? Care for her! She's wounded! Scheiße, bin ich gleich hin. Expose him and stick him! Stomp it, and we'll tear that tire right off! What? Also, mir bleiben do so. Geh nimmer. Ja, do brennt er. Genau wie mei Kisten. Muss grad ausenanderhauen. Ja, noch net ganz. Lunacy! He comes at us! In for the kill! Scheiße! Ja, grad jetzt. I'll do all I can. Ja Gott, und net rüttelt. All fixed now. Gut, steig ei. Der kummt mer net aus. Oh, it's one of Scrotus's convoys.